Hanjanglangso NH 39 atovarpi adung along JCCPA atum pen clause 2.3 aputhak kachesong pon. Karbi Lo Charli Asong Manja aro atum pen lo kacharli bom aklimsomar atum aphan writing board keron pon. Ilinra gram 40 heroin pen banghini Bokajan Police arideng kachingnang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Thangthang niphai 25 arni anerlo porphai 12 apor malom JCCPA atum pen chepatirpi ponsi Hanjanglangso NH 39 akung tovar krongthom kachetok along clause 2.3 paprai vek nangji pu akemang pen dharna ingni pon. Kedamtang 2021 aningkan MoS kachetok along kesung pon clause 2.3 kedokok labangke komentune penta chedon un un-e lapen paprai vek nangji pusi kehang pon. Karbi Anglong Hemprek angthim apharman risim kangtang pen kachesong sorkar atum ase angtong arjulongsi song throk risim kangtang ke-or asong atum isi lamdon chetoklo. Laso along clause 2.3 pen kaprek anke JCCPA pen chedondunlo. Lapen kurvang thuta pajirdunlo. Lapen ason kaprek ajat ason ta kipudunji avelo. Sita keche aso atum aphan MAC kilik along inghoi kep keraikom kethik pitan abangke mentune penta chekroidun amatsi chekroidun un-e. Lasi la clause 2.3 abangke ajat abidi pen sitame paprai vek nangji kali pulo tangte aphrang ansose JCCPA lapen rat atum kachesong akengkam dengthubomji. Lapen anparta thedung kachesong dengpon nangkokpo puta ningjepon. Pini laso clause 2.3 kachesong dharna kangni along 24 plus JACAS, ASDC, KSA Roni, KNCA, HT Hill CC atum chetongdunsi ardi pidun. Lapen JACAS ameiphu Khorsing Teron pen kachiningri, laso MoS kedamtang 2021 clause 2.3 alam abang ning kangsamse kachesongji ning kehang atum do-o. NGO, SHG heihui atum aphan tame phaponpo puta pachini. Bangso along JACAS pen Khorsing Teron, KSA CC GS Ramsing Tokbi, KNCA Merina Beypi, ASDC Chandrakanta Terang, Bapuram Terang, CCU pen Robindro Rongpi, 24 plus pen Lipson Rongphar atum chetongdun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. MoS clause 2.3 বাতিল কৰক। MoS clause 2.3 বাতিল কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। Dharna abangke lake nelitum hala MoS 2021 chetokdet pen aphi haladak isi hini a-clause do. Halaso clause abangke kopiloma lake contentious. Lapen hala abangke ilitum akhei lapen ilitum alongri longpat Karbi Anglong abang aphan akeme kali. Lasi labangke pini Bokajan nangkedo pu abangke lalo nelitum labangso aphuthak kaprotest, la demonstration kechengsi ke October achiklo 6 arnisi Diphu dolo. Halaso pen atengsi Karbi Anglong Dongkamukam ta dolo, lason sit-in demonstration, Hamren dolo, Kheroni dolo, Dokmoka dolo, lapen ke dak Bokolia ta dolo. Laso pen aphi sitame lapu Balipathar ta dolo, sorry, Nilip ta damlo, lasi pini abangke ladak kevangji abangke lahenlo, labangso a-clause jasemet 2.3 abangke Karbi Anglong arat ke deng un-e, nelitum Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy atum pen ke deng un-e, kedeng un-edet adim abangke lahenlo, lake isi political thedung, political conspiracy, lapen ke laso political conspiracy ke kopila kaprek ke thangta kali, laso council pen ilitum kelongtang laso constitutional safeguard, laso a-safeguard abang pen ke council aphan kipi autonomy abang kapijutji aphansi keklem. Lasi labangke nelitum dengde, lapen non amat ke nelitum kadokave Karbi Anglong arat ke autonomous state kehang ke lake long standing issue lo. Lasi laso long standing issue autonomous state kehang bom ahutsi ladak autonomy nangkapavirji pu abangke nelitum deng un-e, lapen Karbi Anglong arat dengde, lasi labangke along along protest abangke, demonstration abangke dobomlo lapen non aphrang sita dobompo, la ha October 6 arni pen nangchengsi labangke pini vangbomlo, lake non ephrang sita dambompo, laso a-clause abang paper prai petik labangso a-clause abang larletik abangke nelitum abangke labangke chesongbom dambompo. Lapen labangso JCC PA along abangke non matke ASDC do, HTL do, ladak CCU do, ladak KSA hini do, lapen ke KNCA do, lapen ke akaprek asong atum aphan sitame NGO pen chenglok, self help group atum aphan an sitame dak ke atovar kangpupon do, lapen nelitum kachesik abangke chechak abangke lahenlo. Karbi akhei jongsi reng nangji, Karbi Anglong jongsi thirklong nangji pulote non labangso apor ahut abangke khei isi ning isi kachesong nangji abang kenangsot, lasi nelitum along tin am CCPA along ke ho, laso keseng kecheng along pen sitame labangso along nelitum sitame ning isi pensi chesongdunlo. JCCPA atum akemang along mate la 2.3 labangso kechokche along abangke ahokpet abangke dak kechokche pulo la song throk atum kachetok along, laso along abang dak kekham khei along nelitum kecheng pen sitame chesongdunbom, lasi pini sitame la Hanjanglangso along kepado along sitame nelitum ahin pen sitame chedondunlo. Lo kacharlibom aklim osomar atum aphan lo kacharli anat aning kaparungponji pu mangponsi Thangthang niphai 25 arni Karbi Lo Charli Asong Manja aro atum pen chepatirpiponsi alanglitum methang asai hem along Manja angkang along lo kacharlibom non kevangji kep asatlang ketokdunji atum aphan writing board keron asai kedengpon. Laso keronpon along aluhi aman pen Karbi Lo Charli Asong Central Committee amaiphu Jameson Timung, District amaiphu Bisnu Phangcho, Karbi Lo Charli Asong Manja aro amaiphu Tennyson Tisso, kongchunbang Amarsing Killing lapen Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei along education policy mate lo kacharli koson pensi kapaprangdun thekjima aputhak sitame chethan chimumpon. Lo kacharlidun pen methang akeng kacharjapdun thek pen methang Karbi akhei aphan kachinghon thekji aphan laso amei along chethan chimumponlo pusi Karbi Lo Charli Asong amaiphu Jameson Timung pen pherangke athengno than pachinipon. Manja pen Bidya Sing Timung, Karbi Longri Abirta. Manja KSA branch pen patirpiponsi education awareness program dengponlo. Lasi laso along itum rap umove pusitame branch atum chepatirpisi writing board lapen kolom ronponlo. Si laso ahormu keronpon pen nelitum aning pangsai pu ahormu kali sitame itum labangso keron nangkok ba keklem nangkok labangke isi awareness lo, non itum kevangmi generation KSA pen student a-leader atum aphan kothonsi kosonsi khei along karjapponji ma pu aphansi nelitum labangso awareness klemponlo. Athema itum lo charli kecharli kenang kenangsotlo, aphrang pen son non abangke sikchelo kacharli, boiphis tame laso kacharli chot abang kalisi itum labangso lo kacharli along pen abangsi ansose itum ako itum labangso akhei along pen laso kacharli along pen itum akhei abang kachelangponji atovar kosonsi pon unpo ma. Athema hala abang ta nelitum kenangsot pensi itum organize ponlo. Lasi kevangjilang tame dak angbong pen doctor nangmanpo, engineer nangmanpo, kaprek kaprek nangmanpo, si itum halabangso nangkeman angbong tame nelitum abangke nang tame koson nangkeman angbong pen tame nelitum along pen Karbi akhei aphan kachinghon bangso doctor, Karbi akhei aphan kachinghon engineer, lason le Karbi akhei aphan kachinghon architecture pen kado mana tame labangso akhei aphan abang kachinghon, chinghon thek pine kopilo lasonsi nangcheman nangpo. Lason nelitum kemang ke, athema labangso kamatha non laso pinan akep do laso kamatha kepang kekom ajoine amethang methang nangcharli dopo, nangpasspo, nangthekpo, office tame halabangso amethang methang akam alem danrelo pule itum koson lo itum future itum Karbi akhei aphan kelangponji dolang. Lasi sonlo, lasi ahok lo alangtum thek nangpo, itum best wishes pilo alangtum aphan sita laso along angbong pen alangtum Karbi akhei aphan kosonsi katingnini detji ma halabangso aphansi bisi nelitum labangso pina program along thanpon. Lahenlo thek pen. Tangte nanglitum. Aphan pini KSA hoi pen nelitum aphan student lo charli asong atum aphan nangkehang apot aphrangsi akero pi parpiklo, nelitum student hoi pen alanglitum kadokave aphan, president pen danglok keja atum an aphan kadokave aphan sitame akero pi parpiklo, lapen nangkehang anchot ta kali nelitum aphan, sir atum pen kosonsi kecharlipon, kepangtang nangjima mate kosonsi aphrang kedambom nangjima lahai kadokave sitame nelitum aphan nangkethanpon lapen nangkeparipon apot sitame ning sampik anlo, akero pilo lapen la-anchot ta kali nelitum aphan ketok aphan dot pen lapen writing board sitame nelitum aphan nangpilo apotsi kadokave nangkepi apot nelitum ning aklong pen student hoi pen akero pilo. Tangte nanglitum aphan la writing kipidunji a-exam nangli ko-an ning kethe dolo? Neli ning theponlo in ketokdunji aphan kabor-ipon chepathikponlo. Ketokdun pame thekji aphan sitame ining thepon dolo. Chok, chok, choro lo. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kejalin asorkar atum Assam along raki ahormu pen kapajokponji aphan pu kabor-ipon along keton kelang atum sai kachiklem dode sangse pen raki beha klembang atum aphan police arideng penang an chingnanglo. Lasonsi Bokajan police atum joijoi pen birta longsi Thangthang niphai 25 arni porphai 12:30 apor malom Bokajan PS DPO John Das, Bokajan OC Moblik Brahma, ASCOM Ruby Gill, C20 CRPF Bokajan Camp, SIUB Diplo Das lapen staff atum chelangsi Bokajan Police Station kaparlo Garil Dubi along kiri kakuruk ahut banghini along sabun ahom 85 an longpon. Laso sabun ahom along heroin lin 45 longpon. Laso heroin penpen kachingnang chek atum Hikato Yuphomi, arta ningkan 21 lapen Hitoyo Sumi, arta ningkan 34, kachingnang chek abangphu atum banghini ta Nagaland asor pusi pangthekpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. ৰাতিপুৱা আমাৰ secret information আছিলে, সেইখিনি আমাৰ অ' চি বোকাজান মবলিক ব্ৰহ্ম আৰু assistant commandant Ravi গিল, তেওঁলোকে লগ লাগি এটা অপাৰেশ্যন কৰিলে। আৰু আমি দুজন নাগা ব্যক্তিক جو ধনশিৰি ছাইডৰ পৰা আহি আছিলে, ধনশিৰি বিভাগটো ক্ৰছ কৰি, তেওঁলোকক আমি কৰায়ত্ত কৰিছোঁ। এটা বস্তাত 85টা চাবোন পেকেট আছিলে আৰু তাৰ ওজন হৈছে 1 কেজি 40 গ্ৰাম হেৰইন। বজাৰ মূল্য international market value 8 ক্ৰ'ৰ মান হ'ব। এতিয়া তেওঁলোক ধৰিছে, তেওঁলোক কি দীৰ্ঘদিন ধৰি এইফালে আহি আছিলে নেকি? তেনে কিবা ইনপুট আছিল নেকি আপোনাৰ? আমি এতিয়া ফাৰ্ডাৰ ইণ্টাৰগেশ্যন চলি আছে। এতিয়া তেওঁলোকক ক'ত ৰখা হৈছে? এইটো থানাত ৰখা হৈছে। এজনৰ নাম বিকাত য়াপথমি আৰু এজনৰ নাম হিতহো চুমি। তেওঁলোক ক'ৰ পৰা আহিছিলে বুলি গম পায়? ডিমাপুৰ ছাইডৰ পৰা। খোজকাঢ়ি আহিছিলে? অ', খোজকাঢ়ি আহিছিলে আৰু বাকীখিনি ইণ্টাৰগেশ্যনটো ল'ব। বোকাজানত দিয়াৰ কথা আছিলে নে বাহিৰত লৈ যোৱাৰ কথা, কিবা গম পাইছে? Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta.